Mbuox mingh haaix? Buonv nor. Buonv nor aqv laaix. Haiz naaic buonv daaih nyanc. Buonv daaih nyanc. Hnangv haaix nor zoux nyanc laeh? Haiz mangc gaax mbuox mingh haaix buonv. Maiv dorngx ndiangx wuov. Yie ziux jienv mangc gaax mbuox mingh haaix buonv duqv. Ninh mbuo mingh lorqc, ninh mbuo mv zuov lorqc. Binc aqv. Mbuo mingh go nyei aqv. Mingh go nyei nor mbuo mingh lorqc. Gorngv mingh fatv nor mingh nyei, mingh go nor mingh aqv. Lai meih haih buonv dongh buonv aqv. Haiz meih longc yungz zoux yungz, longc la'bieiv naaiv, la'bieiv ga'ndiev ndau naaiv. A'jangv wuov duqv nyei. A'jangv wuov duqv, duqv naaiv nduqc dauh hnangv. Meih haih buonv nor meih zuqc hnengx mbuoqc. Meih faix meih mv gaengh haih buonv. Duqv daaih. Haiz, haiz, haiz. Da'faanh deix mangc gaax. Haiz. Nangh nyei. Wuov zuqc biauv aqv. Haiz, da'faanh deix naaiv oc, da'nyeic mangc gaax, ih ziux gaax. Ui, daic nyei. Mbuo hnangv nor zoux nyanc laeh naaic. Mv hiuv. Ziqv hnangv. O, naaiv mbuo gengh gengh haic niaa. Gengh liouc haic. Buonv duqv i dauh yaac buo dauh. Buo dauh maaih dauh nor hlo gorx. Maaih dauh se dongz nyei, mv gaengh daic naaic. Wuov naaiv mbuox mingh go naaiv, yie mv mingh lorqc. Siqv nzengc. Buonv nor zuqc mangc jienv nor, dongh buonv zuqc mienh nyei biauv aqv. Nzauh yunh ndaangc haic. Yunh nzengc aqv. เดี๋ยวเก็บกระสุนไปให้ด้วย เก็บกระสุน Haiz mangc nungx deix gaax. Ui, naaiv nangv nyei. Ui, nangv nyei. Ninh haih ngaanc mienh nyei. An jienv ga'ndiev ndau, an jienv ga'ndiev ndau bun ninh aengx buonv. Simv wuov, simv wuov. O, gengh ziangx hoc. Liouc haic niaa. Biaux yaac huaav. Haiz ni deix maaih dauh ni mbuoqc i huaav loh, mbuoqc mingh huaav yaac. Dapv zinh mbuoqc. Ciev. Dangh ziux deix wuov nangh ga'laangc. Mv zeiz heuc nangh ga'laangc naaic, ga'sie jorngx nor orqc. Ga'sie jorngx. Duqv buo dauh. Naaiv dauh mingh ziqv. Haac. Mbuo hnangv nor, mbuo hnangv nor dorh mingh zoux nyanc. Lov mbuo nzuonx lorh lai aqv. Mbuo nzuonx lorh, mbuo mingh go haic, mbuo mv mingh aqv. Lov mbuo nzuonx aqv. Ninh mbuo mingh huaav lorz huaav. Go haic, yie mbuo mv mingh mangc ninh mbuo lorh. Mv zunc ninh mbuo aqv. Ninh mbuo mingh ndaangc nyei lorh, ninh mbuo mingh huaav nyei. Buatc nyei haac. Meih heuc haaix nyungc laeh? Gauv Cing. Gengh haic oc. Buonv ziangx gorx. Daux mbuo nzuonx nor lai aqv. Aa lai mingh haaix? Ih dangh ninh mbuo nzuonx naaiv, ninh mbuo mv zuov mbuo. Mbuo zuqc gapv deix mingh loh.